Ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug pub rau poj niam wb muaj txoj kev rov qab tau tuaj xyuas peb pawg ntseeg nyob rau pem no. Ua Vajtswv tsaug tseem pub rau wb muaj txoj sia txoj pa nrog rau peb cov ntseeg ntawm no. Yog ib qho koob hmoov tshwj xeeb tshaj plaws li uas tau kawm Vajtswv txoj lus. Ua ntej thaum uas peb kawm qhov no tag, ces xib fwb tswv txos kom peb npaj peb cov lus qhuab qhia. Kuv yeej thov Vajtswv lawm hais tias kom cov lus kuv npaj no tsis txhob yog hais tias raug kuv xwb, los yog kom kuv tau qhov qhab ne rau peb kawm ntawd xwb. Tab sis kuv yeej thov Vajtswv hais tias kom Vajtswv txoj lus no yog npaj qhia rau peb sawv daws. Es peb cov uas twb ntseeg Vajtswv lawm, peb tsis hloov qhov twg los kom peb kawm tau, peb nco tau. Muaj ib zaj lus kuv hnov xib fwb Timautes nws hais zaj lus piv txwv no. Nws hais tias muaj ib tug xib fwb nws nyob rau tom, tsis nyob rau hauv nroog, nws nyob rau tom puag tom npab nauj xwb. Txog hnub zoo li hnub no xib fwb tuaj qhuab qhia, ua cas tsis muaj leej twg tuaj pe hawm Vajtswv li, tsuas muaj ib tug tswv cuab tuaj xwb. Ces xib fwb tseem noog nws hais tias, tsis muaj leej twg tuaj pe hawm Vajtswv, ces yog li hnub no wb thov Vajtswv es wb rov qab xwb. Tus tswv cuab ntawd hais rau tus xib fwb hais tias, xib fwb, kuv yog ib tug neeg yug nyuj. Thaum kuv mus cuab cov nyuj los, txawm yog ib tug xwb los kuv yeej yuav pub. Ces xib fwb tias, ok, yog li ntawd ces zaum. Xib fwb xav ib xuab moos nkaus. Tom qab tag ces tus tswv cuab hais rau xib fwb hais tias, xib fwb, kuv mas yog kuv mus cuab nyuj mas yog tias nyuj los ib tug xwb no ces kuv tsis pub zaub ntau. Vajtswv coj kuv txoj hau kev tuaj rau pem no, Vajtswv cov yaj muaj coob, ces kuv yeej npaj nto heev lawm. Ua li peb kawm MSP dhau los no xib fwb tswv txos hais tias, muaj ib tug xib fwb qhuab qhia mas ntev kawg nkaus li, qhia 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 ces tus tswv cuab sawv tsees, tus tswv cuab hais tias, xib fwb, lub moo nrad yog koj lub, lub tim ko yog peb lub. Yog li ntawd ib pliag kuv npaj ntau dhau no ces nej hais li ntawd rau kuv na. Txoj moo zoo uas hais txog Cawmseej Yexus tau qhia rau ntau txhiab ntau pua phav tawm tus tib neeg. Muaj ib txhia hnov los ntawm cov xib fwb uas qhia nyob rau hauv tuam tsev zoo li hnub no peb tuaj mloog Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia hnov los ntawm tej tub xa moo zoo uas lawv tuaj tshaj tawm txoj moo zoo pub rau peb. Muaj ib txhia hnov los ntawm tej xov tooj cua uas lawv tso, zoo li cov Hmoob Nyab Laj, lawv ntseeg Vajtswv, lawv hnov los ntawm xov tooj cua qhia txog Vajtswv. Ho muaj ib txhia lawv hnov los ntawm tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze. Sawv daws yeej hnov Vajtswv txoj lus uas hais txog Cawmseej Yexus ib yam nkaus li. Tab sis peb tib neeg txoj kev to taub, txoj kev nkag siab nws tsis zoo sib thooj. Nyob rau hauv Mathais, Malakaus thiab Lukas, Tswv Yexus qhia txog plaub hom tib neeg uas lawv txoj kev txais yuav Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia tsis mloog Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia lawv tsis muaj lub siab ruaj khov rau ntawm Vajtswv. Muaj ib txhia lawv txoj kev ntshaw nyiaj txiag, ntshaw meej mom, ntshaw hwj chim, ntshaw kev nkauj kev nraug. Thiab muaj ib txhia lawv thiaj li ntseeg tiag tiag xwb, lawv thiaj li ntseeg ruaj khov rau ntawm Vajtswv xwb. Vim li cas peb cov ntseeg mus pe hawm Vajtswv koom tib lub tshawj mloog tib zaj lus qhuab qhia, lossis vim li cas peb cov ntseeg nyeem tib phau Vaj Lug Kub, Vajtswv txoj lus peb yeej nyeem ib yam nkaus, tab sis muaj ib txhia lawv ho to taub txawv ib txhia, ib txhia ho hloov lawm, ib txhia ho tsis hloov, ib txhia tso kev txhaum tseg lawm, ib txhia ho pheej tseem ua. Yog vim dab tsi? Tswv Yexus qhia nyob rau Mathais, Malakaus thiab Lukas no meej rau peb hais tias twb yog vim peb tib neeg lub siab, vim peb tib neeg lub siab tsis kam txais yuav Vajtswv txoj lus. Twb yog vim qhov no peb pe hawm Vajtswv, mloog tib zaj lus qhuab qhia lossis nyeem tib phau Vaj Lug Kub, peb muaj ib txhia hloov ib txhia tsis hloov, ib txhia tso kev txhaum tseg lawm, ib txhia thiaj pheej tseem ua. Tswj yog tus muaj lub siab mos siab muag, tus ntawd thiaj hloov tau, tus ntawd thiaj tso tau kev txhaum, nws thiaj loj hlob thiab txim tau txiv. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb mus saib tus uas muaj lub siab mos siab muag. Qhov no nyob rau Lukas tshooj 8, nqi 4 txog rau nqi 15. Tab sis kuv yuav nyeem nyob rau nqi 5 txog 8 thiab 11 txog rau 15. Lukas tshooj 8, nqi 5 txog 8 thiab 11 txog rau 15, nws hais li no: Pheej muaj neeg tuaj hauv lub nroog, tuaj hauv tej nroog tuaj cuag Yexus tsis tu ncua li. Thaum cov neeg tuaj ua ke coob coob lawm, Yexus hais ib zaj lus piv txwv rau lawv hais tias, muaj ib tug txiv neej nqa noob nplej mus tseb. Thaum nws tseb cov noob nplej rau hauv daim teb, muaj qee lub poob rau hauv plawv kev, ho muaj qhov uas muaj neeg tsuj mus tsuj los thiab noog txawm los khaws noj lawm. Muaj qee lub poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm. Thaum cov nplej tuaj kaus, cia li qhuav rau qhov av tsis noo. Muaj qee lub poob rau hauv lub hauv paus pos, ces tsob pos tuaj laum cov nplej tuag tag lawm. Thiab muaj qee lub poob rau ntawm qhov av zoo, cov ntawd tuaj tau thiab txhawv tau, qee lub txi tau 100, qee hnab txi tau 100 lub. Yexus xaus lus hais tias, yog leej twg muaj pob ntseg, cia li mloog. Muaj ntau zaj lus piv txwv uas Tswv Yexus yeej hais qhia rau peb, tab sis yog hais kom peb xav es kom peb to taub xwb. Tab sis zaj no mas Tswv Yexus yeej txhais meej meej rau nws cov thwj tim thiab rau koj thiab rau kuv lawm. Nqi 11 txog 15, Yexus thiaj txhais zaj lus no li, hais li no: Zaj lus piv txwv no txhais hais tias cov noob nplej yog piv txog Vajtswv txoj lus. Cov noob nplej uas poob rau ntawm txoj kev piv txog Vajtswv txoj lus uas neeg hnov, tiam sis dab Ntxwg Nyoog txawm los txeeb Vajtswv txoj lus ntawd tawm hauv lawv lub siab lawm, kom lawv tsis ntseeg thiab tsis tau txoj kev cawm dim. Cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, piv txog Vajtswv txoj lus uas thaum neeg hnov dheev, lawv txaus siab hlo txais yuav, tiam sis txoj lus ntawd cog tsis ruaj khov rau hauv lawv lub siab. Lawv ntseeg ib ntus xwb, thaum lawv raug kev sim siab, ces lawv cia li thim rov qab lawm. Cov noob nplej uas poob rau hauv lub hauv paus pos piv txog Vajtswv txoj lus uas neeg hnov, tiam sis lawv kev ntxhov siab, kev ntshaw nyiaj, thiab kev lom zem hauv ntiaj teb no tuaj laum Vajtswv txoj lus lawm, lawv txoj kev ntseeg thiaj li tsis loj hlob. Cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av zoo piv txog Vajtswv txoj lus uas neeg hnov, lawv muaj lub siab mos siab muag, siab dawb siab zoo. Lawv khaws txoj lus ntawd rau hauv lawv lub siab thiab ua siab ntev mus txog hnub txoj lus ntawd tawg paj thiab txi txiv. Peb koom siab kuv thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, ua koj tsaug uas koj tseem siv ib tug neeg txhaum li kuv no los muab koj txoj lus rau hnub no. Thov Vaj Ntsuj Plig koj yuav coj kuv txoj hau kev kom txoj lus no txhob yog kuv siv kuv tej laj lim tswv yim. Txhua yam kuv npaj tau no koj pom zoo siv li cas los yog koj pom zoo coj kuv mus li cas, thov koj coj mus li ntawd. Vajtswv, thov koj yuav qhib peb cov ntseeg txhua tus lub siab lub ntsws kom peb to taub koj txoj lus no. Yog muaj tej dab tuag ntxwg nyoog yuav kaw peb lub qhov muag siab kom tsis pom koj, yog muaj dab ntxwg nyoog yuav kaw peb lub qhov muag thiab pov peb lub pob ntseg kom tsis hnov, Kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe tus muaj hwj chim rhuav tshem mus, es kom hnub no peb tuaj nyob rau lub tuam tsev no mloog koj txoj lus kom peb yuav to taub thiab nkag siab. Lub sij hawm peb yuav kawm koj txoj lus ua ke no peb thov muab fij rau koj. Peb koom siab thov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Zaj lus piv txwv no, tus tseb nplej nws piv txog Vajtswv tiam Vaj Lug Kub qub thaum ub, piv txog Tswv Yexus, piv txog Tswv Yexus cov thwj tim. Tab sis peb tiam no ne piv txog dab tsi? Piv txog cov xib fwb, cov txwj laug, cov ntseeg uas muab Vajtswv txoj lus rau peb. Cov noob nplej, Tswv Yexus yeej txhais meej meej hais tias cov noob nplej yog piv txog Vajtswv txoj lus ntag. Cov av piv txog dab tsi? Piv txog koj thiab kuv peb lub siab. Zaj lus piv txwv no muaj ob lub ntsiab uas nug tseem ceeb li no. Ib, vim li cas tib neeg to taub Vajtswv txoj lus sib txawv? Qhov thib ob, vim li cas Tswv Yexus zaj lus piv txwv no thiaj tseem ceeb rau koj thiab rau kuv? Cia peb mus saib qhov ib, vim li cas tib neeg to taub Vajtswv txoj lus sib txawv? Tswv Yexus muab plaub yam uas hais txog peb tib neeg txoj kev to taub no hais rau peb yog cov av uas piv txog peb tib neeg plaub lub siab nyob rau ntawm Lukas tshooj 8 nqe 4 txog 15 no. Qhov ib, cov noob nplej uas poob rau ntawm plawv kev. Cov no yog cov uas hnov Vajtswv txoj lus tab sis lawv muaj lub siab tawv. Lawv muaj lub siab tawv tsis kam txais yuav Vajtswv txoj lus, tsis kam mloog Vajtswv txoj lus. Nyob rau teb chaws Ixayees tiam thaum ub, lawv kev ua liaj ua teb los kuj nqaim kawg li. Lawv ua liaj ua teb lawv yeej ua li peb Hmoob, lawv tseg txoj kev kom neeg tau taug mus mus los los. Ntev niaj ntau xyoo tuaj txoj kev ntawd tawv tuaj lawm, tsis muaj ib qho uas yuav phom. Zoo li peb tiam tam sim no, zoo tej kev tsheb uas peb niaj hnub tsav tsheb los yog tej kev peb niaj hnub taug, tsis muaj ib qho av phom li. Thaum cov noob nplej poob rau, noog thiaj los khaws tau noj lawm. Peb Hmoob feem coob peb yeej yog neeg ua liaj ua teb, peb yeej paub qhov no zoo. Peb tsis lam yuav muab ib co noob nplej lossis noob zaub coj mus tseb rau ib qho av uas tawv tawv. Ua ntej peb yuav coj cov noob nplej lossis noob zaub no mus tseb, peb yeej yuav tsum khawb los yog muaj cav los yog machine li teb chaws no, peb yuav tsum laij kom qhov av phom, peb mam coj cov noob nplej lossis noob zaub no mus tseb rau, nws thiaj yuav loj hlob tuaj tau kaus txi tau txiv, los yog tej zaub thiaj yuav loj tau, peb thiaj li yuav tau tej zaub tej nplej ntawd coj los noj. Cov ntseeg sawv daws peb niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus, peb niaj hnub mloog niaj hnub hnov Vajtswv txoj lus, peb tsis to taub thiab peb tsis nkag siab twb yog vim peb muaj lub siab tawv li qhov av no ntag. Peb tsis muaj lub siab mos muag, peb txoj kev ua neej peb xav nqaim nqaim, peb tsis qhib peb lub siab, peb tsis kam txais yuav yam tshiab thiab qhov tseeb, peb tsis txo hwj chim tsis mloog lwm tus qhia, peb xav li cas ces peb ua li ntawd xwb. Peb hais tias Vajtswv txoj lus pab tsis tau peb, peb thiaj tsis xav hnov, peb tsis xav kawm, peb tsis xav tau. Peb kaw peb lub qhov muag siab los yog peb lub siab lawm, peb thiaj tsis kam tig los rau ntawm Vajtswv los ua raws li Vajtswv txoj lus uas peb tau nyeem peb tau kawm. Cov zoo li no peb pom nyob qhov twg? Txhua txhua lub church kuv yeej pom, peb yeej pom. Cov no yog cov nyob rau hauv tuam tsev ntag. Muaj ib txhia peb tuaj pe hawm Vajtswv, mas peb tsuas tuaj kom peb tus poj niam peb tus txiv zoo siab xwb. Zoo li ib hlis dhau tag los no, xib fwb Tswv Txos nyuam qhuav tuaj. Tom qab peb kawm MSP tag peb noj su, kev txwj laug Tsav Ntxawg peb sib tham sib tham nws thiaj hais tias, Thaum kuv poj niam raug cov ntsuj plig phem ntawd, qhov nws tuaj tshawj ntawd kuv lam tuaj ntawd tsuas yog lam tuaj kom nws zoo siab xwb. Kuv tus kheej los ib yam nkaus li ntawd, nej yeej paub wb raug wb cov ntsuj plig phem thiab. Poj niam, wb tuaj tshawj tsuas yog lam tuaj kom nws zoo siab. Wb tag kev cia siab rau ntawm txoj kev cai qub, tsis muaj leej twg pab, es lam tuaj kom poj niam zoo siab. Yog peb tuaj zoo li no xwb, peb yog cov muaj lub siab tawv tsis kam mloog Vajtswv txoj lus, peb lam tuaj. Lossis peb tus txiv tuaj, es peb cov ua niam ho tsis lam tuaj kom peb tus txiv zoo siab xwb. Yog nej ua li no, nej yog cov muaj lub siab tawv. Kuv twb yog ib tug zoo li ntawd yav tag los. Peb muaj ib txhia, qhov no tshwj xeeb rau peb cov tub cov ntxhais, vim koj niam koj txiv los yog kuv niam kuv txiv ntseeg Vajtswv, lawv tuaj tshawj, ces koj yog me tub me nyuam ces koj thiaj li yuav tsum tau tuaj xwb. Koj tuaj vim koj tsis muaj Tswv Yexus tab sis koj lam tuaj xwb. Koj tseem tsis kam txais yuav Vajtswv txoj lus, koj tsis kam mloog Vajtswv txoj lus. Peb muaj lub siab tawv, tsis kam mloog Vajtswv txoj lus, peb caum peb niam peb txiv tuaj xwb. Peb muaj ib txhia, peb tuaj tshawj vim peb vam kev pab. Nyob rau tom sab tsis ntseeg, peb tsis muaj kwv muaj tij los yog tsis muaj leej twg pab peb. Peb pom tau hais tias cov ntseeg muaj kev hlub muaj kev sib pab, peb caum lawv tuaj kom peb tau kev pab. Cov zoo li no peb tseem tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv peb, peb tsis mloog Vajtswv txoj lus meej meej tseeb tseeb, peb muaj lub siab tawv, peb tsis txais yuav Vajtswv txoj lus. Peb muaj ib txhia yog tej phooj tej ywg, peb raws tej phooj tej ywg tuaj. Vim koj tus hluas nkauj lossis koj tus hluas nraug los tias koj tej phooj ywg tuaj rau lub tshawj no, ces koj thiaj tuaj xwb. Koj tsis muaj Tswv Yexus, es peb tsis muaj Tswv Yexus. Peb muaj ib txhia ho xav hais li no hais tias, ua lawv cov ntseeg niam hais ua luaj, yog ntuj ceeb tsheej muaj tiag, ces kuv nrog lawv siv siv zog mus tshawj, kom yog ntuj ceeb tsheej muaj tiag ces kuv tau nqi zog, es Vajtswv yuav pom hais tias kuv twb nquag nquag mus tshawj ces kom kuv tau mus ntuj ceeb tsheej. Qhov no peb yuav tsum xav meej meej hais tias hauv peb lub siab peb puas tau muaj Tswv Yexus. Yog peb tsis muaj Tswv Yexus, peb muab qhov no coj los hais li no xwb los xav li no xwb, peb yog cov muaj lub siab tawv, peb tsis kam txais yuav Vajtswv txoj lus. Cov neeg uas kuv tau hais los ua ntej no, lawv yog cov hnov Vajtswv txoj lus, niaj hnub tuaj hnov, niaj hnub tuaj mloog Vajtswv txoj lus, tab sis lawv tsis muaj lub siab mos muag. Lawv muaj lub siab tawv, lawv tsis qhib lawv lub siab txais yuav Vajtswv txoj lus. Peb thiaj zoo li qhov av uas Tswv Yexus muab hais piv txwv no, peb yog qhov av uas nyob rau ntawm plawv kev, es nws tawv, cov noob poob rau, noog thiaj los khaws noj lawm. Peb muaj lub siab tawv, Vajtswv txoj lus hais li cas peb yeej tsis ua, peb yeej tsis mloog. Dab Ntxwg Nyoog thiaj los txeeb Vajtswv txoj lus ntawd tawm hauv peb lub siab lawm. Peb muaj ib txhia lawv hais li no, ua cas thaum mus pe hawm Vajtswv yuav tsaug zog ua luaj li? Nej puas tsaug zog thiab? Yav tag los kuv tuaj pe hawm Vajtswv, ces lawv qhuab qhia ces kuv tsaug zog xwb, rau qhov kuv tsis paub Vajtswv na. Kuv tsis muaj lub siab mos muag txais yuav Vajtswv txoj lus ho kuv tuaj ces lawv ua txawv txawv ces kuv tsuas yog tuaj follow kom poj niam zoo siab, tuaj tsaug zog. Ib txhia mas lawv hais li no, yog thaum tsis nyeem Vaj Lug Kub mas tsis tsaug zog, khaws nkaus Vaj Lug Kub los nyeem mas tsaug zog ua luaj. Nej puas ua li ntawd? Feem coob peb yeej ua li ntawd li os. Ho muaj ib txhia mas lawv hais tias, ua cas mloog xib fwb txwj laug qhuab qhia hauv tshawj tag tawm nws qhov rooj sab nraud xwb twb tsis nco qab xyov hnub no xib fwb qhuab qhia dab tsi. Ua yog nej muaj cov lus noog zoo li no no ces 1 Petus tshooj 5 nqe 8 nws yuav teb peb, nws hais li no: Nej yuav tsum zov zoo tsis txhob nkees, rau qhov dab Ntxwg Nyoog tus uas yog nej tus yeeb ncuab, nws mus mus los los ib yam li tus tsov ntxhuav uas quaj nrhiav tom tsiaj noj. Vim li cas peb tuaj tsaug zog peb nkees? Peb thawj tug txiv yog dab, peb tsis fwm Vajtswv. Dab Ntxwg Nyoog yeej tsis tso peb tseg. Dab Ntxwg Nyoog yeej nrhiav rhuav seb peb yuav plam Vajtswv li cas. Vim qhov no peb khaws nkaus Vajtswv txoj lus coj los nyeem, Vajtswv yuav hloov peb lub neej, Vajtswv yuav pab peb, yuav cawm peb. Dab Ntxwg Nyoog ua kom peb nkees, dab Ntxwg Nyoog ua kom peb tsaug zog, dab Ntxwg Nyoog ua kom peb tsis hnov xib fwb txwj laug lawv cov lus uas Vajtswv siv lawv coj los cev Vajtswv txoj lus rau peb. Lossis thaum peb kawm Vaj Lug Kub ua rau peb qaug zog peb nkees. Qhov no yog dab Ntxwg Nyoog tej dej tej num uas cov noob nplej poob rau ntawm peb, dab Ntxwg Nyoog pheej los txeeb lawm. Peb sawv daws puas muaj Facebook thiab? Kuv tsis muaj, tab sis poj niam muaj ib tug Facebook, ces kuv muaj ib zaug kuv mus saib, tau ob hlis dhau los no lawm, muaj ib tug niam tsev raug dab, yog raug ib tug dab tsov. Raws li kuv hnov ntawd lawv hais lus ces tej zaum ntshe yog cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb. Cov xib fwb, cov txwj laug, cov ntseeg lawv tuaj coob coob tab tom thov Vajtswv rau. Ces tus xib fwb tseem tuav Tswv Yexus lub npe noog hais tias, koj puas yog tus ua rau peb cov ntseeg kom txhob to taub Vajtswv txoj lus? Tus dab ntawd teb li cas? Nws hais tias yog. Xib fwb, thaum koj qhia Vajtswv txoj lus, ces kuv pom lawv ob lub qhov muag. Thaum koj qhia Vajtswv txoj lus, kuv pom lawv ob lub pob ntseg, kuv kaw lawv lub qhov muag siab, kom lawv tsis hnov koj txoj lus, kom lawv tsis to taub. Tos peb tuaj tshawj peb pheej tsaug zog, peb mloog Vajtswv txoj lus peb tsis to taub, peb nyeem Vajtswv txoj lus los peb tsis nkag siab, peb ntseeg Vajtswv los peb tsis ua yij fab yij fwj. Dab Ntxwg Nyoog ua hauj lwm hnyav rau peb cov kwv tij ntseeg nyob thoob qab ntuj no. Qhov no thiaj qhia rau peb hais tias tos peb los ntseeg Vajtswv ntev, tau 20 30 xyoo, peb 40 tawm xyoo, peb tsis hloov, peb tseem ua kev txob kev txhaum, ua kev phem kev qias, yog vim peb muaj lub siab tawv, tsis kam mloog li Vajtswv txoj lus qhia peb. Tab sis peb yuav ua li cas peb thiaj kov yeej? 1 Petus tshooj 5 nqi 9. Qhov no 1 Petus tshooj 5 nqi 9 mas qhia rau peb hais tias qhov peb yuav kov yeej yog peb yuav tsum ntseeg xwb na. Peb yuav tsum ntseeg thiab tawm tsam dab, dab thiaj li yuav khiav. Thaum koj tsaug tsaug zog, nyeem Vaj Lug Kub tsaug zog, tuaj mloog xib fwb qhuab qhia tsaug zog, ces peb yuav tsum ntseeg thov Vajtswv xwb las. Yog peb tsis ntseeg tsis thov Vajtswv ces dab yim huab loos yus xwb. Zoo li koj mus tom koj ib tug me nyuam nws khib khib lwb koj tsis hais ces nws yim hu ua xwb mos. Qhov peb yuav kov yeej yog peb yuav tsum thov Vajtswv. Dab Ntxwg Nyoog yeej ua txhua tsav txhua yam kom peb plam ntawm Vajtswv. Vim lub ntuj ceeb tsheej no ua zoo li peb hu nkauj puas tas, txoj kev nqaim mas mus tsis yooj yim li na. Txoj kev dav mas lub ntiaj teb no sawv daws taug os. Yog li ntawd, txoj kev nqaim lossis peb tsis txhob muaj lub siab tawv li qhov av no, es mloog Vajtswv txoj lus thaum twg qaug zog, thaum twg tsaug zog, thaum twg nkees nyeem Vajtswv txoj lus, tsis xav kawm Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv, thov Vajtswv, tawm tsam dab Ntxwg Nyoog thiab ntseeg ces peb yeej yuav yeej. Qhov thib ob, cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, cov no piv txog cov ntseeg tsis ruaj tsis khov. Piv txog cov ntseeg tsis ruaj tsis khov. Cov av uas hauv muaj pob zeb tawv lawm mas Vaj Lug Kub nyob rau ntawm Lukas tshooj 8 no qhia rau peb hais tias nws muaj av tsis ntau, vim hauv muaj av, muaj pob zeb thaiv lawm, hauv muaj av tsis ntau, ces thaum cov noob nplej poob rau, cov noob nplej yeej tuaj sai ntag. Vim hais tias tej dej lwg los ntub rau ces nws ntub sai sai, thawm sai sai, tuaj kaus sai, tab sis tshav tuaj kub, ces nws qhuav nws tuag lawm, rau qhov av ntiav ntiav thiab nws ntub sai nws yeej qhuav sai. Cov no lawv tsis zoo li thawj pab uas muaj lub siab tawv. Lawv yog cov uas hnov dheev Vajtswv txoj lus mas lawv txaus siab hlo los txais yuav li. Tab sis lawv txoj kev cia siab rau Vajtswv txoj lus tsis ruaj tsis khov. Vajtswv txoj lus ntawd thiaj cog tsis tob rau hauv lawv lub siab. Thaum lawv raug teeb meem raug kev sim siab, ces lawv thiaj li thim rov qab lawm. Lawv thiaj li zoo li cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, es thaum tshav kub tuaj ces nws cia li tuag lawm xwb. Cov kev sim siab no yog dab tsi? Kev mob kev nkeeg. Peb cov ntseeg los ntseeg Vajtswv, yeej tsis muaj ib tug cia li, raws li thaum kuv paub los xwb, hauv Vaj Lug Kub yeej hais tias muaj cov cia li mus rau saum Vajtswv lawm thiab. Tab sis raws li thaum kuv ntseeg los thiab kuv paub los xwb, ces peb cev nqaij cev tawv uas tseem muaj roj muaj ntshav ib yam li koj li kuv no, ces peb yeej yuav muaj ploj muaj tuag. Even xib fwb Pov Lauj tus kheej kiag nws mob ko taw vwm nws thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb. Vajtswv hais tias kuv hlub koj xwb txaus lawm. Tab sis thaum peb cov ntseeg Vajtswv, peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb muaj mob muaj nkeeg peb thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb. Thaum no ces peb ua yij fab yij fwj tsis ruaj siab rau ntawm Vajtswv. Peb tseem yuav mus ua kev txob kev txhaum, mus saib tes saib yaig tuaj. Tej yam no tsis haum Vajtswv tus dej siab, lawv ua yij fab yij fwj tuaj lawm, lawv tsis ruaj tsis khov rau ntawm Vajtswv. Tsis tas li ntawd, thaum peb tau txoj kev txom nyem, txoj kev quaj ntsuag uas tsis muaj leej twg pab, thaum zoo li no peb yeej ua yij fab yij fwj ib yam nkaus li. Tsis tas li ntawd, thaum peb tu ncua nyiaj txiag, qhov no mas yog ib qho challenge kawg rau kuv thiab os. Tu ncua nyiaj txiag tuaj kawm Vajtswv txoj lus, poj niam poob hauj lwm tsis tau nyiaj, ces xyov Vajtswv, xyov koj, kuv ua kuv los yog xyov koj lam hais tias muaj koj lawm xwb os. Peb tag kev cia siab li os. Thov Vajtswv tsis teb, nuj nqis tshuaj tuaj leej tsheej tog, me nyuam los raug fais, tsheb los puas, vaj tse los puas zuj zus tuaj. Wb nyob ib acre av, lub cav nqus lub thauj quav los puas thiab, tuaj pem no puas kav liam li. Peb puas muaj kev yij fab yij fwj? Peb txhob dag peb tus kheej, peb muaj kawg os. Peb muaj kawg, ua yij fab yij fwj, tab sis kav liam, rov qab mam mus khwv, mam mus kho xwb. Vajtswv yeej foom koob hmoov rau yus xwb. Yog Vajtswv tsis tau rho yus txoj sia mus tam sim no ces Vajtswv yeej npaj qhov nqi zog zoo zoo rau yus lawm. Cov zoo li no yog peb cov uas muaj lub siab yij fab yij fwj. Cov zoo li no ces peb cia li dhau mus ib co hais tias peb Peb cia li xav tias peb yeej yog ib tug ntseeg tuaj li lawm thiab, tab sis peb lub siab ua yij fab yij fwj, mus thov Vajtswv los peb kuj mus, mus pe hawm Vajtswv los peb kuj mus no thiab os. Peb ua tus neeg zoo li cov dej ntas mus ntas los tsis qab tsis tsuag tuaj lawm. Ces peb mus tshawj kom mus tau kev sib pab sib txib sib hu tuaj lawm xwb. Peb ua kev cai raus dej kom cov ntseeg pom hais tias yawg yeej yog ib tug ntseeg lawm, yog ua kev cai raus dej los ho. Tab sis tiag tiag hauv peb lub siab ces ntas cuag thaum peb mus nuv ntses es hiav txwv ntas tuaj xwb lawm. Peb zoo li ntawd. Tsis tas li ntawd, peb tseem hais tias peb yog cov ncaj ncees. Peb cov ntseeg Vajtswv yog cov ncaj ncees os. Peb yog cov uas thiaj yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, vim peb twb niaj hnub ua raws li txoj kev ntseeg. Peb mus koom kev thov Vajtswv, mus coj kev pe hawm Vajtswv, qhia Sunday school, coj tib neeg los lawb dab, coj lawv los ua kev cai raus dej. Txhua yam uas peb ua no yuav pab tsis tau kom peb dim. Txhua yam uas peb ua no, peb cov uas muaj yij fab yij fwj, txhua yam peb ua no pab tsis tau kom peb dim. Tsuas yog tus uas ntseeg thiab txais yuav Tswv Yexus tiag tiag hauv nws lub siab, tus ntawd thiaj dim. Tsuas yog tus uas ntseeg tiag tiag hauv nws lub siab, txais yuav Tswv Yexus nws thiaj dim xwb. Qhov peb siv zog npaum li cas, qhov ntawd yog ib qho nqi zog Vajtswv mam muab rau koj thiab rau kuv xwb. Tab sis qhov uas Tswv Yexus hais no mas nws yog hais rau cov uas lam ntseeg li txoj kev cai na. Qhov Tswv Yexus hais no, peb lam ntseeg li txoj kev cai xwb. Kalatias tshooj 2 nqe 16 thiaj hais tias, tus uas suav hais tias ncaj ncees tsis yog coj raws li txoj kev cai, tsis yog coj raws li Vajtswv txoj kev cai, tiam sis yog tus uas ntseeg Yexus Khetos. Peb yog cov ntseeg Yexus Khetos, txais yuav Tswv Yexus tiag tiag, peb thiaj dim. Tswv Yexus thiaj suav hais tias peb yog tus ncaj ncees tiag tiag. Yog peb tsis ntseeg Tswv Yexus, peb tsis dim. Loos tshooj 10 nqe 9, yog leej twg lees ntawm nws lub ncauj hais tias Yexus yog tus Tswv, thiab ntseeg hauv nws lub siab hais tias Vajtswv tsa nws sawv hauv qhov tuag rov qab los, tus ntawd yuav dim. Hais meej tshaj li no li os, tsis yog peb lam tuaj tsis muaj kev pab es peb tuaj, tsis yog peb raws peb niam peb txiv tuaj, raws tej phooj tej ywg tuaj es peb yuav dim. Yog koj tsis los lees ntawm koj lub qhov ncauj hais tias Tswv Yexus yog tus Tswv, hauv koj lub siab koj tsis ntseeg tiag tiag hais tias Vajtswv tsa Yexus sawv qhov tuag rov qab los, yog peb tsis muaj qhov no, kuv yeej paub kuv lub siab zoo, koj yeej paub koj lub siab zoo. Yog peb tsis muaj qhov no, tham nrog ib tug ntseeg, tham nrog ib tug txwj laug, ib tug xib fwb, lawv yuav coj koj los txais yuav Tswv Yexus peb thiaj dim. Muaj ib lub company nws ua ib co tshuaj uas zoo mob taub hau. Lawv hais tias cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas zoo mob taub hau heev, yog koj noj tom qab 1 xuab moos lawm mas koj lub taub hau yuav zoo. Ces lawv tseem muab cov tshuaj no rau lawv cov neeg mob noj. Cov neeg mob noj tag muaj li 70 percent mas yog cov lawv noj tag ces lawv kuj zoo mob lawm. Tab sis muaj 30 percent mas lawv yeej tsis zoo mob li. Lawv thiaj nrhiav cov neeg los soj ntsuam cov tshuaj no. Cov tshuaj no tiag tiag yog ib co tshuaj qe suab thaj xwb, nws tsis muaj lwm yam tshuaj tod nrog li. Tab sis cov neeg no los sim mas lawv yeej ntseeg hais tias cov qe suab thaj ntawd yog tshuaj tiag tiag. Ces lawv noj kho lawv tej mob zoo lawm thiab, tab sis noj ntev mus, lawv mob lawv li qub, lawv mob lawv li qub li. Muab piv rau peb cov ntseeg, nej ho zoo li cas? Thaum peb hnov dheev Vajtswv txoj lus, peb txaus siab los ntseeg, zoo siab kawg li. Tab sis ntev zuj zus, peb raug kev mob kev nkeeg, peb raug kev nyuaj siab, raug nyuaj siab ntxhov plawv, raug kev sim siab txhua yam hauv ntiaj teb no, ces peb cia li tsis cia siab rau Vajtswv txoj lus uas cawm peb txoj sia tiag tiag lawm. Peb zoo li cov neeg uas noj cov qe suab thaj no, thaum nyuam qhuav pib noj kho peb tej kev mob kev nkeeg zoo. Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv pab peb, tab sis ntev tuaj noj cov tshuaj qe suab thaj no los tsis pab lawm. Ntev tuaj peb muaj mob muaj nkeeg thov Vajtswv los Vajtswv tsis teb lawm. Peb ua yij fab yij fwj, tsis ruaj tsis khov. Qhov thib peb, cov noob nplej uas poob rau hauv lub hauv paus pos, piv txog cov uas muaj lub siab ntshaw txhua yam hauv ntiaj teb no. Pab thib peb no yog cov neeg uas hnov Vajtswv txoj lus lawm, tab sis lawv tej kev ntxhov siab, tej kev ntshaw nyiaj thiab tej kev lom zem hauv ntiaj teb no, lawv thiaj tsis kam txais yuav qhov tseeb. Nws zoo li peb txoj kev sib yuav. Es thaum koj nyiam, zoo li thaum peb los yog cov tub cov ntxhais no, es thaum koj nyiam ib tug hluas nkauj twg lawm es koj mus hais rau nws hais tias kuv nyiam koj, kuv hlub koj kawg kuv lub siab lub ntsws, kuv xav tau koj los ua kuv ib tug niam tsev. Tab sis kuv tsis yog neeg muaj txiag nplua nuj, kuv tsis muaj vaj muaj tsev, kuv tsis zoo li lwm leej lwm tus. Es koj tus hluas nkauj ntawd xav ib pliag es nws teb rau koj hais tias kuv yeej hlub koj kawg thiab. Tab sis nws cia li mus tham txog lwm yam lawm, nws tsis teb koj lo lus koj nug nws li. Peb yuav xav li cas? Peb cov ntseeg los yeej zoo nkaus ib yam li ntawd thiab. Peb cov ntseeg los zoo nkaus ib yam li ntawd. Vajtswv txoj lus hais rau peb txhua yam kev lom zem nyob rau lub ntiaj teb no cia li loj hlob thiab los yog txhua yam uas peb ntshaw no cia li tuaj ua rau peb rub peb lub siab lub ntsws. Vajtswv hais rau peb los peb muaj lwm yam uas zoo coj los piv rub peb tawm ntawm Vajtswv lawm. Es thaum peb hnov Vajtswv txoj lus, peb thiaj li tsis kam mloog, tsis kam txais yuav, vim peb txhawj xeeb txog peb lub neej. Peb xav txog txoj kev nplua nuj, txoj kev lom zem, peb thiaj li txav deb ntawm Vajtswv. Peb xav taug txoj kev dav thiab taug txoj kev nqaim ua ke. Peb xav tau txhua yam hauv ntiaj teb no thiab peb xav tau txhua yam ntawm Vajtswv huv tib si. Tab sis ob yam no peb yuav tsis tau ua ke. Ob yam no peb yuav tsis tau ua ke. Kuv nco txog thaum wb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, wb ntseeg Vajtswv xyoo ntawd yog xyoo 2005, xib fwb Tswv Txos tuaj, ces wb los ntseeg Vajtswv nyob rau nram Brisbane. Xib fwb Tswv Txos lawv coj wb los txais yuav Tswv Yexus tag, lawv los rau pem no. Ces kuv lub npe Tswv Koob no, peb cov kwv tij ntseeg nyob pem no nej thiaj paub kuv hais tias kuv hu Tswv Koob xwb. Cov nyob nrad ces kuv niam kuv txiv lawv ob peb tug lawv thiaj hu kuv Tswv Koob xwb. Cov uas kwv tij sab nraud ces ua li Hmoob hais lawv tsis tau tuaj nrog peb noj nqaij ces lawv paub kuv lub npe Nyiaj Npis xwb na. Wb raws xib fwb tuaj txog pem no, vim wb nyob zoo li nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab dab tsi tsis paub, dab ntxwg zoo li tus tsov ntxhuav puag ta mus mus los los niaj hnub nrhiav rhuav yus. Wb nyob tsis taus wb thiaj raws xib fwb qab tuaj. Tom qab wb los txais yuav Tswv Yexus tag, wb los ua kev cai raus dej tag, Ces ua li puag ta qhov kuv hais ntawd, yus hais tias yog ua no tag lawm ces txhua yam ok. Nrhiav nyiaj xwb, freedom ne, kev cai qub tsis khi yus na, ua txhua yam tau. Wb mus khwv nyiaj puag Tasmania tau ib xyoos, nej puas paub yog ua li cas? Dab Ntxwg Nyoog rov qab nrhiav tau wb ntag. Dab Ntxwg Nyoog nrhiav tau wb. Muaj ib hnub wb mus market los, wb los txog market los, wb lawb market ces wb los rau tim Kmart, wb tsav tsheb los ces poj niam, lub sij hawm ntawd ces kev thov Vajtswv kuv tseem tsis tham txog. Noj mov ces noj xwb, thov Vajtswv yeej tsis thov. Vajtswv yeej tsis nyob rau hauv kuv, kuv yeej tsis xav txog tias Vajtswv ib qho me me li. Wb los txog rau tim Kmart, ces poj niam hais tias koj yuav ua dab tsi ces txawm ua. Ua cas kuv hnov poj niam hais li ntawd, ces kuv cia li luag nrov nrov. Tib lub sij hawm uas kuv luag nrov nrov ntawd, kuv rov qab mloog kuv tus kheej hais tias ua cas kuv twb tsis luag, ua cas kuv cia li luag. Peb yeej pom cov nees los yog cov movie uas cov laib luag li cas ces kuv ua li ntawd ntag. Ces kuv saib zoj poj niam zaum ib sab, poj niam twb ntshai, ua cas kuv twb tsis ua li ntawd, ua cas ho ua li ntawd thiab? Zoo li yus ho muaj ob tug neeg lawm thiab, tab sis ho ib tug xwb, ho tawm lub suab tsis yog yus thiab. Yus tus kheej los yus ntshai yus thiab, cov uas poj niam lawv zaum ntawd los ntshe lawv haj yam ntshai thiab. Wb los txog tsev xwb, nej puas paub ua li cas? Poj niam dhia cuag ua neeb hauv tsev. Dhia cuag ua neeb hauv tsev. Tasmania no muaj peb cov Hmoob ntseeg leej twg? Tsis muaj leej twg, wb ob leeg xwb. Wb mus koom rau Church of Christ. Thaum ntawd txiv neej lwm uas nyob pem no nws tuaj nrad nrad thiab, nrog rau kuv yawm yij thiab tus muam thiab cov phauj, cov yij laug nyob rau nrad, cov txiv ntxawm niam ntxawm lawv nyob rau nrad. Wb hu lawv tuaj, lawv tsis ntseeg Vajtswv na, lawv tuaj ces lawv tuaj nrog wb nyob xwb. Poj niam nws dhia nws ntawd lawm, peb zaum peb. Txiv neej lwm hais tias nej twb ntseeg Vajtswv lawm, mus hais cov xib fwb tawv dawb tuaj thov Vajtswv pab rau nej. Qhov twg yus lub siab no twb tsis xib Vajtswv, es tseem yuav mus hais xib fwb qhov twg na? Tsis tas li ntawd, kuv lub npe hu ua Tswv Koob no mas ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus li os. Xib fwb tsis tis lus lub npe thiab ho tseem muab tis ua Tswv Koob no thiab ces kuv pheej xav hais tias ua cas tseem muab tis Tswv Koob no thiab, yog ntseeg Vajtswv ua dog ua dig, Vajtswv puas koob puas npe thiab yog yuav ua cas thiab lauj? Nyuaj tiag tiag, nyuaj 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 nyuaj. Poj niam dhia cuag ua neeb ntawd nyob ntsia xwb. Thaum kawg Vajtswv pab wb, Vajtswv pub wb kov yeej. Tswv Yexus yeej hais tias nws yeej tsis tso peb ua ntsuag li. Txawm yog koj nyob qhov twg los Vajtswv yeej yuav tsom kwm, yeej yuav pab. Cia li muaj ib khob dej txias zias los ywg kuv lub hauv siab. Nws hais ib lo lus tawm hauv kuv lub siab tuaj hais tias koj lub npe yog ib lub npe zoo, koj tsis txhob nyuaj siab. Thaum ntawd ces zoo siab hlo li lawm. Ua cas leej twg hais lus rau yus tsis zoo siab npaum Vajtswv hais, hais ib nyuag lo zoo li ntawd xwb. Zoo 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 siab ces kuv los tuav poj niam ces tsis txawj thov Vajtswv thiab, los thov Vajtswv poj niam ob peb nyuag lo xwb ua cas nws cia li zaum xob pu. Cov niag yawm yij cov muam txiv lawv neej lwm lawv zaum lawv nyob nplawg ntia ntawd, ces nws cia li zaum xob pu lawm ces yus yeej tsis qhia leej twg tab sis hauv yus lub siab mas yus tias, Ua, Vajtswv koj muaj hwj chim koj haib kawg nkaus li. Txoj kev ntseeg mas pib tuaj. Yog li ntawd peb tsis txhob muaj lub siab ntshaw txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no tsuas nyob ib ntus xwb, nws yuav puas tsuaj mus. Nyob rau Mathais tshooj 19, 16 txog rau 24, muaj ib tug txiv neej nplua nuj mas nws tuaj nug Tswv Yexus li no: Xib fwb, kuv yuav ua li cas Vajtswv thiaj yuav pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau kuv? Tswv Yexus teb nws li no hais tias, Tsis txhob tua neeg, tsis txhob deev luag poj luag txiv, tsis txhob ua tub sab tub nyiag, tsis txhob ua lim tim khawv tsis tseeb, fwm koj niam koj txiv thiab hlub kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Nws teb tus xib fwb ntawd hais tias, Xib fwb, tej ko kuv yeej ua tau huv tib si lawm. Tswv Yexus rov qab hais rau nws hais tias, Muag koj tej cuab yeej cuab tam, txhua yam teej tug uas koj muaj, coj mus pub cov neeg pluag neeg txom nyem, tom qab ntawd koj los raws kuv mus. Thaum tus txiv neej ntawd hnov, nws ua ntsej muag ntshaus ntsho, nws nyuaj siab heev, nws cia li tawm mus lawm. Hnub no yog Tswv Yexus hais rau peb hais tias kom peb tsis txhob tua neeg, tsis txhob deev luag poj luag txiv, tsis txhob ua tub sab tub nyiag, tsis txhob ua tim khawv tsis tseeb, fwm koj niam koj txiv, hlub kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Peb yuav teb li cas? Feem ntau ces peb yeej tseem nyob rau qhov no xwb na. Peb nyob rau qhov no xwb. Peb yeej hlub tsis tau kwv tij zej zog. Peb yeej hlub tsis tau peb niam peb txiv, peb yeej tsis fwm lwm leej lwm tus. Peb yeej ua tim khawv tsis tseeb. Peb yeej ua tsis tau li tus txiv neej nplua nuj no ua. Tab sis muaj ib txhia mas lawv yeej hais tias ok, lawv yuav teb li tus txiv neej nplua nuj no, lawv yeej hais tias tej ntawm ko kuv yeej ua tau tag lawm. Yog li ntawd qhov lus teb, qhov lus nug yog yuav nug li no, li Tswv Yexus nug nws hais tias muab tso koj li teej tug es los raws kuv mus. Koj puas kam tso txhua yam los raws Tswv Yexus mus? Mathais tshooj 6 nqe 24, Tswv Yexus hais li no: Tsis muaj leej twg yuav ua qhev rau ob tug tswv. Yog nws ua li ntawd, nws yuav ntxub ib tug thiab nyiam ib tug, nws yuav fwm ib tug thiab saib tsis taus ib tug. Yog nej muab Vajtswv thiab nyiaj txiag saib hlob ib yam nkaus yeej tsis tau. Peb yuav xaiv ob qho yeej tsis tau. Thaum kuv xaiv nyiaj txiag lawm, kuv tsis fwm Vajtswv. Vajtswv txoj lus qhia hais tias yog fwm Vajtswv kom peb mus pe hawm Vajtswv, kom peb mloog Vajtswv lus, kom hlub kwv tij zej zog, txhob ua tim khawv tsis tseeb, ntau yam nyob rau hauv Vaj Lug Kub. Yog yus mus nrhiav nyiaj txiag lawm, tom peb los ntseeg Vajtswv coob coob, cov number, cov member siab siab, cov tuaj pe Vajtswv tsawg tsawg, peb xaiv nyiaj txiag lawm los peb xaiv Vajtswv? Yog li ntawd hnub no thov kom peb tsis txhob zoo li cov av uas nyob rau hauv lub hauv paus pos, uas muaj lub siab ntshaw txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb thiaj li yuav fwm tau Vajtswv, saib taus Vajtswv, thiab tus Vajtswv uas peb ntseeg no thiaj yuav dhau los ua peb tus Tswv tiag tiag. Qhov thib plaub, cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas zoo. Cov no yog cov uas muaj lub siab mos siab muag, cov uas muaj lub siab dawb siab zoo. Pab thib plaub no yog cov ntseeg tseeb, cov ntseeg tseeb, lawv hnov yam tseeb, lawv ntseeg yam tseeb. Thaum lawv hnov Vajtswv txoj lus lawv txaus siab hlo txais yuav, thiab zoo siab hlo muab Vajtswv txoj lus los hloov lawv lub neej. Lawv los lees paub hais tias lawv yog ib tug neeg txhaum tiag tiag. Lawv zoo siab hlo los txais yuav Vajtswv txoj koob hmoov uas yog los ntawm Cawmseej Yexus. Lawv muab lawv tus kheej tso plhuav rau ntawm Vajtswv. Lawv cog lus yuav teev tiam Vajtswv. Lawv los txais yuav Tswv Yexus los ua lawv tus Tswv kav lawv lub neej tiag tiag. Cov no yog cov uas muaj lub siab mos siab muag, siab dawb siab zoo. Peb yuav paub tau li cas hais tias lawv yog ib tug ntseeg tseeb? Loos tshooj 6 nqi 22 qhia hais tias peb paub los ntawm lawv lub neej uas hloov lawm. Yav tag los peb nyiam ua kev txob kev txhaum, nyias ua kev phem kev tsis zoo, nyias haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj. Tab sis thaum peb los ntseeg Vajtswv, peb tso txhua yam kev phem kev tsis zoo tseg lawm. Lawv hloov lawv lub neej, peb pom los ntawm lawv hloov lawv lub neej. Kalatias tshooj 5 nqe 22 thiaj qhia ntxiv hais tias, peb paub los ntawm lawv tus cwj pwm thiab tus yam ntxwv, xws li lawv tej kev hais lus. Peb kev hais lus, tsis hais nej thiab peb los yog kuv, peb mus ua laj ua kam, cov tawv dawb mas lawv nyiam hais lus swear, hais lus phem heev li. Thawj thawj lo los yog thawj thawj lo thib ob xwb lawv yeej hais lus phem lawm. Peb paub cov tib neeg no lossis los ntawm lawv tus cwj pwm, los ntawm lawv tej kev hais lus. Lawv hais tej lus vuab tsuab, hais tej lus tsis zoo. Yav tag los hais tej lus tsis zoo, tab sis peb los ntseeg Vajtswv lawm, xyaum ua qhov zoo. Peb paub los ntawm lawv muaj txoj kev hlub. Yav tag los hlub tsis tau lwm leej lwm tus, tab sis los ntseeg Vajtswv ces hlub tau lwm leej lwm tus lawm. Peb paub los ntawm lawv muaj lub siab dawb siab zoo, ua tau siab ntev. Txawm yog yuav muaj teeb meem mus cas los tej zaum lawv yuav ua tau siab ntev. Peb paub los ntawm txoj kev ncaj ncees. Yav tag los lawm peb ua neeg tsis ncaj ncees, tab sis thaum peb los paub Vajtswv, Vajtswv hais tias kom peb yuav tsum hlub kwv tij zej zog, ua ncaj ncees rau lawv. Yav tag los peb ua tsis ncaj, Vajtswv hais tias kom peb ua ncaj. Peb los ntseeg Vajtswv lawm, ces peb ua ncaj. Peb pom los ntawm lawv txoj kev ua ncaj ncees. Lawv zoo siab hlo pab lwm leej lwm tus, lawv tsis khuv xim lawv lub dag lub zog. Cov no peb pom lawv txoj kev hloov. Yav tag los yus xav khib yus tsis xav pab lawv, vim lawv tsis pab yus. Tab sis los ntseeg Vajtswv yus hloov lawm. Tswv Yexus los, nws yeej los pab peb xwb. Peb los dhau los ua nws ib tug me nyuam ces peb yuav tsum pab lawv xwb thaum lawv nyiam kev pab. Tsis tas li ntawd peb paub los ntawm lawv tus cwj pwm mas yog lawv tsis khav theeb thiab paub tswj lawv lub siab. Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias tus uas tsa fwj chim, Vajtswv yuav muab tus ntawd txo fwj chim, tab sis tus uas txo fwj chim, Vajtswv yuav tsa tus ntawd. Tswv Yexus los lub ntiaj teb no nws los puas tsa fwj chim? Nws yog Vajtswv kiag, nws los li tus qhev, tseem tshaj tus qhev lawm thiab. Peb mus ua qhev rau luag peb tseem zoo heev, tab sis Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no nws tseem tshaj tus qhev rau peb. Nws los tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj, es txhob kav theeb. Tus neeg tsis kav theeb, ces peb pom los ntawm lawv tus cwj pwm yog tsis kav theeb. Cov neeg zoo li no, lawv ua tau pov thawj, qhia tau txoj hmoo zoo rau lwm tus los ntawm lawv lub neej. Vajtswv siv cov neeg txhaum uas zoo li no tawm hauv txoj kev tsaus ntuj los nyob rau qhov kev kaj. Lawv lub neej thiaj hloov, lawv kev ntseeg ruaj khov rau ntawm Vajtswv. Cov neeg no piv li qhov av uas zoo. Txawm yog lawv tsis loj hlob sai li cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm, tab sis lawv yuav maj mam loj hlob, thiab lawv tus cag cog tob muaj heev li, vim cov qhov av ntawd yog qhov tseem tseem av. Es cov noob nplej poob rau lawm ces nws tus cag cog tob, txawm tshav kub npaum li cas, muaj teeb meem npaum li cas los nws yuav tsis tuag, nws yuav tsis tso Vajtswv tseg. Nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 24 txog 25, Tswv Yexus hais tias, txhua tus uas hnov kuv tej lus thiab ua raws li kuv qhia, tus ntawd zoo ib yam li tus uas muaj tswv yim ua tsev. Nws txawb tej ncej ruaj rau saum pob zeb, nws mam ua tsev rau. Thaum los nag, xob nag cua thiab cua ntsawj, lub tsev ntawd tsis vau, rau qhov cov ncej txawb, cov ncej ruaj heev lawm. Yauhas tshooj 15 nqe 5 hais ntxiv hais tias, nws yog tsob hmab, peb yog cov ceg. Yog peb tsis txuas rau ntawm Tswv Yexus, peb yuav txi tsis tau txiv ncw. Tab sis yog peb txuas rau, yog kuv rov qab nyeem dua, Tswv Yexus hais tias nws yog tsob hmab, peb yog cov ceg. Yog peb txuas rau ntawm Tswv Yexus, peb yuav txi tau txiv ncw. Tab sis yog peb tsis txuas rau ntawm Tswv Yexus, peb yuav ua tsis tau ib yam dab tsi li. Cov ntseeg zoo li no, peb yuav tsum muaj lub siab mos muag. Thaum peb hnov Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum txaus siab hlo txais yuav thiab ntseeg tiag tiag, peb lub neej thiaj li hloov, Tswv Yexus thiaj nyob tau rau hauv peb. Peb thiaj yuav txi tau txiv thiab coj tau ntau tus tib neeg los ntseeg Vajtswv. Peb mus rau qhov thib ob, vim li cas Tswv Yexus zaj lus piv txwv thiaj tseem ceeb rau peb? Ib, yog qhia rau peb paub tias tsis yog txhua yam, tsis yog txhua tus uas txais yuav txoj moo zoo, lossis txhua tus uas txais yuav Vajtswv txoj lus lawm ces yuav yog ib tug ntseeg. Peb muaj coob leej ntau tus thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, peb kub siab lug rau txoj kev ntseeg. Ua cas ntev, ua cas ntev zuj zus tuaj, peb txoj kev ntseeg tsuag zuj zus lawm? Peb lam ua li peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb mus koom kev thov Vajtswv, ua kev cai raus dej, zwm ua tswv cuab rau pawg ntseeg, tab sis peb lub neej qub tsis hloov. Peb yeej tseem ntshaw ua kev txob kev txhaum kev phem kev qias. Cov zoo li no txoj kev ntseeg tsis ruaj tsis khov, peb tsis yog cov ntseeg tiag tiag. Vajtswv lub hom phiaj rau peb tsis yog kom peb los nrhiav nyiaj txiag, los nrhiav meej mom, nrhiav hwj chim, nrhiav kev nkauj kev nraug. Tab sis yog kom peb mus coj tib neeg los ua Tswv Yexus li thwj tim, thiab cob qhia kom lawv paub mloog Vajtswv lus. Ib qho uas txawv tshaj mas yog peb pom ib tug uas nws kev ntseeg ruaj heev, tab sis nws cia li tso kev ntseeg tseg. Qhov no kuv ntseeg hais tias tsis yog nws tsis tau txais txoj kev cawm dim, tab sis qhov tseeb tiag tiag, thaum xub thawj nws yeej tsis yog Vajtswv tug lawm. Nws yeej tsis yog ib tug ntseeg tiag, nws kev ntseeg, ntseeg ntiav ntiav, nws ntseeg tsis tob. Qhov no qhia kom peb paub hais tias yog thaum peb muaj ib tug neeg uas los hais rau koj thiab rau kuv hais tias nws yog ib tug ntseeg Vajtswv, kom peb yuav tsum paub hais tias yam dab tsi ua rau nws los ntseeg Vajtswv. Nws yuav hais tias nws yog ib tug uas ntseeg mus tshawj txhua vij, tab sis ua li nws puas tau txais Tswv Yexus los ua nws tus Tswv cawm seej tiag tiag? Nws puas ntseeg hauv nws lub siab tias Tswv Yexus yog nws tus Tswv? Nws puas tau muab nws tus kheej fij rau Vajtswv? Yog thaum peb muaj ib tug neeg xav txais yuav Tswv Yexus los ua nws tus Tswv cawm seej, koj yuav tsum xyuas seb yog vim li cas. Puas yog nws muaj lub siab mos siab muag xav txais yuav Tswv Yexus tiag tiag, lossis nws muaj tej yam teeb meem, kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis tau kev pab, es nws lam los xwb? Yog nws tsis paub hais tias Yexus pab tau nws dim, cawm tau nws txoj sia, thiab pab tau nws tiag tiag, ces qhov nws los ntawd ib ntus xwb nws yuav tso Vajtswv tseg lawm. Yog peb tsis qhia kom nws paub Vajtswv tiag tiag, thaum nws los ntseeg Vajtswv, raug kev txom nyem, yuav raug kev sim siab, yuav raug kev mob kev nkeeg. Thaum zoo li no, peb yuav plam ib tug ntseeg. Qhov thib ob, yog qhia kom peb paub ceev faj thiab muaj lub siab mos muag. Tswv Yexus zaj lus piv txwv no yog qhia kom peb xav seb peb lub siab yog lub twg. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Tswv Yexus mus ib lub nroog dhau rau ib lub nroog. Cov tib neeg tau hnov Tswv Yexus lub koob lub npe nrov ncha moo lug, mas cov neeg raws Tswv Yexus ib lub zos dhau ib lub zos thiab tuaj ib lub zos tuaj raws Tswv Yexus qab. Tab sis cov nyob ze tshaj plaws Tswv Yexus yog nws cov thwj tim xwb, tsis yog cov uas raws Tswv Yexus, tsis yog cov neeg coob coob ntawd, lawv lam raws xwb, tab sis cov nyob ze yog Tswv Yexus. Lawv tsuas yog xav tau kev pab xwb, lawv tsuas yog xav pom tej txuj ci tseem ceeb uas Tswv Yexus ua xwb. Lukas tshooj 17 nqe 11 txog 19, Tswv Yexus, qhov no nej nyeem, Tswv Yexus kho, Lukas tshooj 17 nqe 11 txog 19, Tswv Yexus kho 10 tus mob ruas, 10 tus mob ruas. Es cov mob ruas no, tiam thaum ub cov mob ruas no yog lawv mob ruas lawm ces lawv yeej muab ncaws tawm tsis pub lawv nyob rau hauv lub nroog. Thaum Tswv Yexus tuaj rau hauv lub nroog uas cov neeg mob ruas ntawd, lawv nyob deb deb es lawv hu Tswv Yexus. Tswv Yexus kho lawv zoo lawm, kom lawv mus ntsib cov pov thawj, es kom lawv pom hais tias lawv zoo lawm. Tab sis nej xav seb 10 tus zoo tag, tsuas muaj ib tug los ua Tswv Yexus tsaug, los ua Vajtswv tsaug xwb. Tsuas muaj ib tug xwb. Es ua li koj ne, ua li kuv ne, peb tsuas raws Tswv Yexus ib nyuag ntu zoo li cov neeg uas raws Tswv Yexus qab ntawd xwb pob? Los yog koj yuav raws Tswv Yexus mus kom tag koj sim neej? Peb cov ntseeg uas muaj lub siab tawv, peb tsis tau pom Vajtswv lub hwj chim, peb lub hlwb yeej tsis qhib, peb lub siab yeej tsis ntseeg tiag tiag, peb thiaj li tsis kam raws Tswv Yexus, peb thiaj tsis kam mloog nws txoj lus. Peb Hmoob yeej ib txwm hais tias tsis pom dej dag siab tsis nqig, tsis ntsib teeb meem peb yeej tsis paub. Cov zoo li no muaj ib txhia Vajtswv yuav cia kom lawv lub neej raug teeb meem, lawv thiaj li yuav paub ntseeg Vajtswv thiab paub mloog Vajtswv lus. Phau ntawv Yaunas, kuv yeej ntseeg hais tias peb yeej nyeem dhau lawm. Yaunas yog Vajtswv ib tug tub txib uas nws tsis mloog Vajtswv lus. Vajtswv txib kom Yaunas mus rau pem lub nroog Ninawes uas yog cov neeg Axilias uas ua yeeb ncuab rau Yaunas lawv cov neeg Ixayees ntag. Nej sim xav seb yog Vajtswv txib kom nej mus qhia Vajtswv txoj lus kom rau koj cov yeeb ncuab es kom lawv tso kev txhaum tseg, nej puas kam mus? Kuv xav tias tsis muaj ib leej tug twg yuav kam mus. Tiam sis Yaunas yeej tsis kam mus li thiab na. Yaunas paub hais tias Vajtswv muaj kev hlub, ces Vajtswv yuav tsis rhuav lub nroog Ninawes, vim lub nroog cov neeg Axilias ntawd lawv tua cov neeg Ixayees, tua Yaunas lawv cov neeg, ua nruj ua tsiv ua phem rau lawv. Yaunas xav cia kom lawv tuag puas tsuaj mus, kom lub nroog lawv tuag puas tsuaj mus. Ces Yaunas tsis xav mus qhia, kom Vajtswv thiaj li pom lawv tej kev phem es muab lawv ua kom puas tsuaj. Yaunas thiaj khiav mus rau nram lub nroog uas Yaupas, thiab caij nkoj mus rau tim lub teb chaws Xapees. Vajtswv tso cua daj cua dub los ntsawj lub nkoj Yaunas lawv caij ntawd. Tus tswv nkoj thiab cov neeg nyob rau hauv lawv tsis paub Vajtswv, mas lawv los thov lawv tej vaj tswv zom zaws, thab niam vawj hlo li. Tus tswv nkoj ntawd thiaj los nug Yaunas, Yaunas thiaj hais tias, kuv yog tus pe hawm Vajtswv tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tsim ib puas yam tsav, tsim dej hiav txwv. Lawv thiaj nug Yaunas hais tias, yog li ntawd peb yuav ua li cas thov koj tus Vajtswv? Yaunas laj niam thov Vajtswv. Yaunas tsis khev, Yaunas hais tias, kuv xub tuag, muab kuv pov rau hauv hav dej. Lawv mas ntshai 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 ntshai, lawv yuav muab Yaunas pov hav dej mas lawv tseem thov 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 Vajtswv muab Yaunas pov hav dej tag lawv tseem los thov Vajtswv zam txim. Koj sim xav seb yog peb khiav Vajtswv li ntawd peb khiav puas dhau thiab? Yaunas tseem poob dej lawm los Vajtswv tsis pub Yaunas tuag, kom ib tug niag ntses loj loj los muab Yaunas nqos thiab. Thaum kuv los ntseeg Vajtswv kuv los nyeem txog phau ntawv Yaunas no kuv tias dag ua luaj tsis txaus ntseeg. Tab sis Vajtswv txoj lus tias Vajtswv hais li cas nws yeej muaj li ntawd. Koj tsis ntseeg koj sim khiav Vajtswv seb. Vajtswv kom ib tug ntses loj loj los nqos Yaunas. Thaum kawg Yaunas los lees txim rau Vajtswv. Vajtswv thiaj ua tus ntses ntawd muab Yaunas ntuav tawm tim ntug. Yaunas mloog Vajtswv lus lawm, thaum ntawd nws mus qhia rau lub nroog Ninawes. Lam mus qw xwb los lawv tso kev txhaum tseg lawm na. Ces Vajtswv thiaj pab lub nroog Ninawes, tsis pub lawv raug puas tsuaj. Cov ntseeg, yog li ntawd, peb txhob ua lub siab tawv, mloog Vajtswv txoj lus, peb txhob zoo li Yaunas. Txhob cia Vajtswv qhia rau peb. Yog thaum Vajtswv qhia rau peb mas peb sab heev li lawm. Kuv nco txog thaum uas dab Nom Yeej nws mob mob es nws zoo rov qab los, nws hais tias tsis mloog Vajtswv lus, Vajtswv hais mas sab heev li, txhob cia Vajtswv hais, txhob cia Vajtswv qhia, txhob sim Vajtswv. Yog li ntawd, thaum peb mus qhia Vajtswv txoj moo zoo lossis Vajtswv txoj lus rau cov tib neeg uas muaj lub siab tawv, cov uas ntxub peb, peb yuav tsum paub hais tias nws yeej tsis yooj yim rau peb na. Peb yuav tsum paub li ntawd. Es peb yuav tsum tau siv sij hawm thiab ua siab ntev rau cov neeg muaj lub siab tawv, cov neeg ntxub peb. Kuv yuav xaus li no. Hnub no peb tau hnov Tswv Yexus zaj lus piv txwv uas hais txog tus tseb nplej lawm. Cov noob nplej uas yog Vajtswv txoj lus twb tau muab tseb rau peb lawm. Qhov uas yuav loj hlob tau thiab txi tau txiv yog los ntawm koj thiab kuv peb lub siab lawm xwb. Kuv yuav nug peb li no hais tias, koj yog qhov av zoo li cas? Koj lub siab yog lub zoo li cas? Qhov ib, koj puas yog qhov av uas nyob rau ntawm plawv kev? Koj lub siab puas yog lub siab tawv uas tsis kam mloog Vajtswv txoj lus? Koj twb los ntseeg Vajtswv ntev lawm los koj yeej tsis kam mloog Vajtswv txoj lus, koj yeej muaj peev xwm tawv Vajtswv. Qhov thib ob, koj puas yog qhov av uas hauv muaj pob zeb tiv lawm? Koj lub siab puas yog lub ntseeg tsis ruaj tsis khov, es ua yij fab yij fwj thaum koj muaj teeb meem, thaum muaj mob muaj nkeeg? Qhov thib peb, koj puas yog qhov av uas nyob rau hauv lub hauv paus pos? Koj lub siab puas yog lub ntshaw txhua yam hauv ntiaj teb no tshaj li koj ntshaw Vajtswv lawm? Qhov thib plaub, koj puas yog qhov av zoo? Koj puas muaj lub siab mos siab muag? Koj puas muaj lub siab dawb siab zoo? Thov kom Vajtswv muab Vajtswv txoj lus cog rau peb lub siab sab ntsuj plig kom tob, peb thiaj li yuav loj hlob thiab txi tau txiv ntau. Peb koom siab, kuv thov Vajtswv xaus. Vajtswv, peb zoo siab los ua koj tsaug rau hnub no. Ua koj tsaug rau koj txoj lus uas koj tau pub rau peb. Thov koj muab koj txoj lus uas hnub no hais txog tus tseb nplej, hais txog koj cov noob nplej uas koj niaj hnub muab tseb rau peb. Thov koj pub rau peb, yog peb tseem muaj lub siab tawv, tseem muaj lub siab tsis ruaj tsis khov, tseem muaj lub siab yij fab yij fwj, es peb tsis muaj lub siab mos muag los thov koj zam txim rau peb. Thov koj pub rau peb, qhib peb kom peb muaj lub siab mos siab muag, paub mloog koj txoj lus, paub hnov koj txoj lus, es kom peb thiaj li yuav mus coj tau lwm leej lwm tus los ua koj li me nyuam, ua koj cov thwj tim. Thov muab koj txoj lus cog kom tob rau hauv peb lub siab Vajtswv. Ua koj tsaug rau txhua yam. Peb koom siab thov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees.